Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic, hnamv jienv yietc zungv mienh muoz-doic dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo. Yiem naaiv zaang, mbuo juangc jienv hoqc gorngv taux liepc dingc hnyouv gan Ziouv taux daauh taux mueiz. Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou 119 zaang, 103 yiemc mingh taux 112 yiemc. Singx Nzung Sou 103 yiemc mingh taux 112 yiemc. Naaiv norm ziangh hoc, tov meih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie jauv zaangc nyei njang. Yie houv jienv liepc ngaengc waac yaac laengz ei jienv baengh fim nyei leiz zoux. O Ziouv aac, yie za'gengh siouc kouv naanc hniv haic. Tov meih ziux meih nyei waac bun yie duqv ziangh jienv. O Ziouv aac, tov zipv yie nyei nzuih ceng nyei waac benx ziec nyei ga'naaiv, yaac njaaux yie hiuv duqv meih nyei leiz. Yie nyei maengc zanc-zanc zuqc gamh nziex nyei sic, mv baac yie maiv la'kuqv meih nyei leiz-latc. Orqv mienh zaeng koux oix hlopv yie, mv baac yie maiv leih nqoi meih hatc nyei waac. Meih njaaux nyei waac se yie yietc liuz nzipc nyei buonc, yaac bun yie nyei hnyouv a'hneiv haic. Yie liepc dingc hnyouv gan meih nyei leiz-nyeic, yietc liuz gan taux daauh taux mueiz. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Liepc dingc hnyouv gan Ziouv taux daauh taux mueiz, fai liepc dingc hnyouv sienx Ziouv taux daauh taux mueiz. Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv naaiv norm hoc-dauh jiex i ginc, mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv haaix nor njaaux taux yie ganh, yaac fih hnangv nyei njaaux taux meih dongh muangx dienx taaih nyei mienh. Yiem naaiv norm hoc-dauh da'yietv ginc mbuo oix juangc jienv fei fangv, se weic haaix diuc yie oix zuqc liepc dingc hnyouv gan Ziouv taux daauh taux mueiz. Naaiv se yietc joux waac naaic naaic taux yie ganh, weic haaix diuc yie oix zuqc liepc dingc hnyouv gan Ziouv taux daauh taux mueiz. Se weic yie hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh yaac sienx kaux ninh. Se gorngv yie ganh nyei ziangh maengc yie maiv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, yaac maiv sienx kaux ninh paaiv njiec daaih nyei ndoqc Dorn se dongh Ziouv Yesu Giduc nor, yiem seix zaangc yie ziouc maiv zuqc liepc dingc hnyouv gan Ziouv fai sienx Ziouv taux daauh taux mueiz. Weic zuqc yie hiuv duqv maaih Ziouv Tin-Hungh, yie nyei ziangh maengc yaac sienx kaux ninh. Weic naaiv yie cingx daaih liepc dingc hnyouv sienx ninh taux daauh taux mueiz. Mbuo doqc jiex daaih naaiv kang Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou 119 zaang, 105 yiemc mingh taux 112 yiemc. Naaiv se Ndaawitv Hungh fiev daaih. Ndaawitv Hungh se I^saa^laa^en Guoqv nyei da'nyeic dauh hungh. Ninh nyei die heuc Jietc^si. Yiem Ndaawitv Hungh nyei seix zaangc, ninh sienx longx yaac gan longx Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc ninh hiuv dingc gorngv maaih Ziouv caux ninh yiem. Liuz Ndaawitv Hungh ziouc liepc dingc hnyouv gan Ziouv nyei leiz-nyeic, yietc liuz gan taux daauh taux mueiz. Yie ganh caux meih, mbuo yaac qiemx zuqc liepc dingc hnyouv gan Ziouv taux daauh taux mueiz hnangv Ndaawitv nor, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv ziux goux jienv mbuo. Mbuo hiuv taux Ziouv Tin-Hungh, mbuo yaac sienx kaux ninh. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se maiv zeiz dangh baav nyei Ziouv, mv baac mbuo sienx kaux nyei Ziouv Tin-Hungh se zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, dongh nqa'haav aengx daaih wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, se dongh zoux jiez gorn yaac zoux setv mueiz nyei Ziouv Tin-Hungh. Hnangv Laauc Yaangh Sou 22 zaang 13 yiemc gorngv bun mbuo duqv hiuv wuov nor, weic zuqc mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh nernh jiex nyei Ziouv, dongh zinh ndaangc yiem, dongh nqa'haav aengx daaih zipv mbuo sienx kaux ninh nyei mienh. Weic naaiv, yiem seix zaangc mbuo sienx Ziouv fai mbuo gan Ziouv, mbuo yaac za'gengh oix zuqc gan taux daauh taux mueiz. Hnangv naaic, se gorngv mbuo maiv liepc dingc hnyouv gan Ziouv taux daauh taux mueiz, mbuo yiem seix zaangc mbuo la'guaih gan, la'guaih sienx, mbuo maiv liepc dingc hnyouv gan taux daauh taux mueiz nor, nziex maaih norm ziangh hoc mbuo haih tuix bouc nyei, liuz ziouc bun mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Weic naaiv, yiem seix zaangc mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, mbuo yaac hiuv dingc gorngv mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh se benx nernh jiex, dongh yiem gorn yaac dongh setv mueiz nyei Ziouv, dongh haih bun zingh nyeic yaac haih dingc zuiz nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv hnangv naaic, liuz mbuo oix zuqc liepc dingc hnyouv sienx Ziouv taux daauh taux mueiz, maiv dungx tuix bouc. Weic haaix diuc yie oix zuqc liepc dingc hnyouv sienx Ziouv taux daauh taux mueiz? Da'nyeic, se yie qiemx zuqc duqv njoux. Ziouv Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih, gauh hlang jiex, gauh maaih jaax-zinh jiex yietc zungv Ziouv zeix daaih nyei maanc muotc, se mbuo duqv zuangv Ziouv, mbuo duqv maaih lingh wuonh, mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong. Mv baac laaix mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Aa^ndam caux Haawaa, maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, zoux bun zuiz bieqc baamh gen, linh jienv doic jiex doic taux ih zanc. Weic Aa^ndam caux Haawaa maiv muangx waac, baamz zuiz liuz ziouc zoux bun mbuo baamh mienh zuqc daic. Weic naaiv zuiz linh jienv doic jiex doic taux ih zanc. Zuqc daic nyei qaqv yaac fih hnangv nyei linh jienv doic jiex doic taux ih zanc, zoux bun mbuo baamh mienh caux Ziouv Tin-Hungh zuqc zuiz nqaeqv jienv. Mbuo ziouc maiv duqv caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong. Mbuo yaac maiv duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Zanc-zanc zuqc Ziouv Tin-Hungh nouz jienv yaac dingc jienv zuiz. Zuov taux Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc buangv, mbuo ziouc zuqc mingh zoi njiec deic nyuoqc, yiem wuov zuqc siouc kouv yietc liuz maiv daic. Oix daic nyei mv baac daic maiv duqv, weic zuqc mbuo nyei qiex yiem Ziouv Tin-Hungh nyei buoz. Se gorngv Ziouv Tin-Hungh maiv bun mbuo daic nor, mbuo ziouc maiv haih daic duqv. Liuz Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Mbuo baamh mienh horpc zuqc yiem nyei dorngx se yiem deic nyuoqc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aengx paaiv ninh nyei ndoqc Dorn, se dongh Ziouv Yesu Giduc, njiec daaih div mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz, zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, bun lungh ndiev maanc mienh maaih diuh jauv bun mbuo haih duqv njoux, haih duqv mingh taux Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh wuov, se jiex Ziouv Yesu ganh nyei sin. Ziouv Yesu daic yaac nangh daaih, koi jauv jaaix jouh bun mbuo lungh ndiev maanc mienh. Da'faanh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc nyei mienh, bun mbuo ziouc haih bungx laangc nyei mingh taux Zaangc Diex nyei nza'hmien, se dongh tin-dorngh guoqv. Zuqc dingc zuiz nyei mienh, zuqc mingh deic nyuoqc nyei douz-koiv, yiem naaic maaih yie. Se gorngv yie maiv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, maiv liepc dingc hnyouv sienx kaux Ziouv taux daauh taux mueiz nor, yie biaux maiv haih ndutv dongh deic nyuoqc nyei douz. Yie maiv oix mingh yiem deic nyuoqc. Yie oix duqv njoux mingh yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv yie cingx daaih oix zuqc liepc dingc hnyouv sienx Ziouv taux daauh taux mueiz. Mienh muoz-doic, yie sienx gorngv meih mbuo dauh dauh yaac fih hnangv yie nyei. Mbuo qiemx zuqc duqv njoux. Mbuo maiv oix mbuo zuqc daic yiem wuov deic nyuoqc. Weic naaiv Ziouv nyei waac njaaux yie ganh caux meih, Oix zuqc liepc dingc hnyouv gan Ziouv taux daauh taux mueiz, liuz mbuo ziouc duqv yiem wuov tin-dorngh guoqv. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac bun mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, yaac ziepc zuoqv bangc ninh, kaux ninh taux daauh taux mueiz nyei mienh. Weic haaix diuc yie oix zuqc liepc dingc hnyouv gan Ziouv taux daauh taux mueiz? Da'faam, se weic zuqc yiem naaiv seix zaangc maaih camv nyungc sic daaih nyauv daaih laanh zuqc yie, dongh yie gan jienv Ziouv mingh nyei ziangh hoc. Mbuo hiuv duqv Ndaawitv Hungh nyei seix zeiv nyei. Ninh nyei ziangh maengc gan jienv Ziouv mingh, maaih camv nyungc seix hnyouv nyei sic daaih laanh zuqc ninh, haih hoic zuqc ninh nyei maengc. Hnangv ninh gorngv yiem wuov 107 yiemc wuov nor, O Ziouv aac, yie za'gengh siouc kouv naanc hniev haic. Caux yiem 110 yiemc wuov, Orqv mienh zaeng koux oix hopv yie. Mienh muoz-doic aac, yie ganh caux meih, mbuo yiem seix zaangc mbuo gan jienv Ziouv mingh naaiv maiv zeiz hungh haic. Maaih camv norm ziangh hoc mbuo zuqc siouc kouv hniev nyei hnangv Ndaawitv Hungh gorngv nor. Mbuo yaac zuqc mienh zaeng koux daaih hopv mbuo, fai zuqc mienh gorngv waac hoic, zoux sic hoic mbuo. Fai mbuo yiem naaiv seix zaangc, dongh mbuo gan jienv Ziouv mingh nyei ziangh hoc, maaih camv nyungc jauv daaih haih aqc gau bun mbuo. Mv baac mbuo oix zuqc hingh jiex, mbuo oix zuqc hnangv Ndaawitv Hungh nor a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc. Mbuo oix zuqc liepc dingc hnyouv gan Ziouv taux daauh taux mueiz. Se gorngv mbuo maiv liepc dingc hnyouv gan Ziouv taux daauh taux mueiz nor, mbuo yiem seix zaangc mbuo buangh zuqc aqc, mbuo buangh zuqc kouv, buangh zuqc mienh gorngv doqc, zoux doqc, buangh zuqc mienh ki mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo ziouc weic naaiv deix jauv namx hnyouv, weic naaiv deix jauv ndiv zuqc ndorpc, weic naaiv deix jauv sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh ziouc bungx ndortv, zoux bun mbuo gan Ziouv mbuo maiv haih gan duqv taux daauh taux mueiz, weic zuqc mbuo maiv liepc dingc hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo sienx Ziouv mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, dongh Ziouv Yesu Giduc corc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu fih hnangv nyei zuqc mienh saax-yaiv, zuqc mienh ki, zuqc mienh mborqv. Ziouv Yesu weic mbuo zuqc ziex nyungc siouc kouv, zoux kuv nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Hnangv yiem 1 Bide 2 zaang 21 yiemc gorngv nor, Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc Giduc weic meih mbuo siouc kouv, zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh. Ziouv Yesu Giduc za'gengh maaih camv nyungc kuv nyungc zeiv bun taux yie ganh, dongh sienx Ziouv fai gan jienv Ziouv mingh nyei ziangh hoc, yie qiemx zuqc zuotc, qiemx zuqc hoqc, yaac qiemx zuqc gan jienv Ziouv Yesu nyei zaux-mbiec yangh. Yie gan jienv Ziouv mingh nyei ziangh hoc, dongh haaix zanc yie maaih namx hnyouv, yie ziouc daux gaux tov Ziouv tengx. Dongh haaix zanc mienh gorngv waac mun yie, gorngv waac hoic yie, yie ziouc jangx zuqc yie sienx nyei Ziouv Yesu Giduc yaac fih hnangv nyei zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh hoic ninh. Weic naaiv yie za'gengh oix zuqc liepc dingc hnyouv nyei muangx Ziouv nyei waac, liepc dingc hnyouv nyei gan Ziouv taux daauh taux mueiz, weic zuqc Ziouv nyei waac njaaux taux yie, bun yie hiuv duqv gorngv yiem naaiv seix zaangc, dongh mbuo yiem yangh nyei ziangh hoc, gan jienv Ziouv mingh nyei ziangh hoc, maiv zeiz gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih zoux bun mbuo haih buangv eix, maiv zeiz gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih zoux bun mbuo haih njien-youh a'hneiv. Maaih ziangh hoc zungv zuqc mienh gorngv, maaih ziangh hoc zungv maaih nzauh, maaih ziangh hoc zungv maaih nyiemv nyei. Mv baac yie sienx nyei Ziouv Yesu Giduc zoux kuv nyungc zeiv bun yie zuotc, yaac tengx qaqv bun yie haih hingh jiex. Se gorngv yie zien sienx yaac kaux Ziouv Yesu Giduc, yaac liepc dingc hnyouv gan Ziouv taux daauh taux mueiz. Mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv meih yaac fih hnangv yie nyei. Yiem seix zaangc dongh mbuo sienx Ziouv nyei ziangh hoc, gan jienv Ziouv mingh nyei ziangh hoc, maaih camv nyungc sic cuotv daaih zoux bun meih maaih nzauh, zoux bun meih maiv maaih njien-youh, zoux bun meih nyei hnyouv maaih zanc haiz maiv maaih dorngx kaux. Mv baac gunv kaux Ziouv Yesu Giduc, Ziouv oix bun qaqv yaac tengx mbuo haih hingh jiex dongh mbuo buangh nyei yietc zungv. Yiem seix zaangc mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv maaih camv nyungc sic cuotv daaih zoux bun mbuo mau nyei, zoux bun mbuo haih gamh nziex nyei. Naaiv deix sic maaih deix haih nyauv, maaih deix haih laanh, haih mbiorngz jienv dongh mbuo sienx Ziouv nyei jauv, laanh jienv mbuo nyei jauv, nqaeqv jienv mbuo nyei jauv mingh tin-dorngh. Se gorngv yiem yie caux meih mbuo maiv liepc dingc hnyouv gan Ziouv taux daauh taux mueiz nor, buangh deix naaiv deix faix-fiuv sic ziouc haih zoux bun mbuo namx hnyouv, haih zoux bun mbuo bungx ndortv mbuo nyei ziangh maengc nyei. Weic naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh nyei waac njaaux taux yie ganh caux meih, bun mbuo lomh nzoih liepc dingc hnyouv sienx Ziouv taux daauh taux mueiz. Ndaangc mbuo juangc jienv fei fangv mingh da'nyeic ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv Tin-Hungh ndaangc oc. Ziouv Yesu, meih zoux maanc hungh nyei Hungh, gunv jienv naaiv lungh ndiev nyei maanc fingx mienh. Ziouv Yesu, maanc hungh nyei Hungh, gunv jienv naaiv lungh ndiev nyei maanc fingx mienh, bun Ziouv nyei njang-laangc nyiemc buangh baamh gen. Norm-norm dorngx lungh ndiev nyei maanc mienh, yietc zungv daaih gueiv njiec baaic ceng ninh. Ninh mingh hoc mingh gormx naaic lungh ndiev, weic zuqc Ziouv nduqc dauh puix duqv hnaangx. Ziouv mingh liuz leiz ziangh dorngx bun mbuo. Ziouv aengx daaih dorh mbuo mingh caux ninh yiem. Ziouv yiem haaix, mbuo caux Ziouv yiem mbuo. Ziouv nyei waac za'gengh kaux duqv mbuo. Yietc zungv daaih gueiv njiec baaic ceng ninh. Ninh mingh hoc mingh gormx naaic lungh ndiev, weic zuqc Ziouv nduqc dauh puix duqv hnaangx. Ziouv mingh liuz leiz ziangh dorngx bun mbuo. Ziouv aengx daaih dorh mbuo mingh caux ninh yiem. Ziouv yiem haaix, mbuo caux Ziouv yiem mbuo. Ziouv nyei waac za'gengh kaux duqv mbuo. Naaiv norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'nyeic ginc, se za'eix bun yie haih liepc dingc hnyouv sienx Ziouv taux daauh taux mueiz. Da'yietv nyungc za'eix bun yie haih liepc dingc hnyouv gan Ziouv taux daauh, se yie oix zuqc maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei leiz-latc. Yiem Singx Nzung Sou 119 zaang, yiem 103 yiemc wuov, Ziouv nyei waac gorngv, Yie nyei maengc zanc-zanc zuqc gamh nziex nyei sic, mv baac yie maiv la'kuqv meih nyei leiz-latc. Naaiv se Ndaawitv Hungh gorngv nyei waac, gorngv taux ninh yiem seix zaangc, ninh nyei maengc zanc-zanc buangh zuqc gamh nziex nyei sic. Maiv gunv yiem haaix norm ziangh hoc yaac haih maaih sic daaih hoic zuqc ninh nyei maengc nyei. Mv baac Ndaawitv Hungh zungv maiv la'kuqv Ziouv nyei leiz-latc. Ndaawitv Hungh haih maaih dorngx kaux nyei, weic zuqc ninh hiuv duqv Ziouv caux ninh yiem. Weic Ndaawitv Hungh maiv la'kuqv Ziouv nyei leiz-latc, naaiv se yietc nyungc kuv za'eix bun ninh zunv dingc hnyouv gan Ziouv taux daauh taux mueiz. Naaiv yaac maaih yietc nyungc kuv nyungc zeiv njaaux taux yie ganh. Za'eix bun yie haih gan Ziouv taux daauh taux mueiz se yie oix zuqc maiv la'kuqv Ziouv nyei leiz-latc, maiv la'kuqv Ziouv nyei waac zanc-zanc donv yie, njaaux yie. Mbuo jangx zuqc Yo^su^waa, dongh ninh corc gan jienv Mose zoux gong nyei ziangh hoc, ninh duqv buatc jiex Tin-Hungh nyei domh qaqv caux njang-laangc. Yo^su^waa nzipc jienv Mose nyei gong zoux jienv mingh. Naaiv se maiv zeiz dangh baav nyei gong, maiv zeiz hitv baav nyei gong, mv baac se ziangh hoc ndaauh nyei, ziangh hoc ndaauv nyei. Weic zuqc Yo^su^waa aengx oix zuqc dorh I^saa^laa^en Mienh, dongh Ziouv nyei baeqc fingx mingh taux Ziouv laengz bun nyei dorngx, se dongh Kaa^naa^an Deic-Bung. Weic zuqc ziangh hoc gan Ziouv se maiv zeiz dangh baav fai hitv baav hnangv. Weic naaiv Ziouv heuc Yo^su^waa caux I^saa^laa^en Mienh baeqc fingx maiv dungx la'kuqv dongh Ziouv paaiv bun Mose nyei leiz-latc. Hnangv yiem Yo^su^waa Sou da'1 zaang da'8 yiemc gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo, heuc baeqc fingx oix zuqc zanc-zanc doqc naaiv buonv leiz-latc sou, ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc fei fangv, weic bun baeqc fingx faix fim ei jienv sou fiev nyei yietc zungv waac. Hnangv naaic, baeqc fingx zoux nyei nyungc-nyungc ziouc duqv longx yaac duqv dunh yunh. Naaiv yaac njaaux taux yie ganh caux meih, dongh mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo gan jienv Ziouv mingh nyei ziangh hoc maiv zeiz dangh baav fai hitv baav hnangv, mv baac ziangh hoc lauh nyei, ziangh hoc ndaauv nyei. Weic naaiv Ziouv nyei waac yaac fih hnangv nyei njaaux taux yie ganh caux meih, mbuo oix zuqc maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei leiz-latc. Oix zuqc zanc-zanc ziux yiez yaac fei fangv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih baav jienv mbuo, hatc jienv mbuo. Kungx maaih zoux ei Ziouv nyei waac, mbuo cingx daaih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv, mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux dorngx. Da'nyeic nyungc za'eix bun mbuo haih liepc dingc hnyouv gan Ziouv taux daauh taux mueiz, se oix zuqc zorqv Ziouv nyei waac daaih zoux dang ziux jauv yangh, hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 103 yiemc gorngv nor, Meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie jauv zaangc nyei njang. Mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi mbuo yiem jienv naaiv gitv lungh ndiev, mbuo buatc mbuo mienh maanh za'gengh zoux duqv cuotv camv nyungc gau. Weic naaiv maaih camv mienh oix kaux ninh mbuo ganh. Ninh mbuo mangc piex Ziouv Tin-Hungh, mangc piex Ging-Sou gorngv nyei waac, weic zuqc ei ninh mbuo buatc, baamh mienh nyei cong-mengh caux baamh mienh nyei buoz-dauh za'gengh zoux duqv cuotv camv nyungc. Weic naaiv ninh mbuo haih kaux ninh mbuo zoux cuotv daaih nyei, fai kaux dongh ninh mbuo nyei cong-mengh, ninh mbuo nyei qaqv liuz haiz gaux aqv. Naaiv nyungc fiem-fingx, naaiv nyungc jauv yaac fih hnangv nyei ging borqc taux dongh sienx Ziouv nyei mienh. Zoux bun maaih deix sienx Ziouv nyei mienh yiem hnyouv ziouc maiv nyiemc dongh ninh mbuo sienx nyei jauv maaih qaqv, hnangv yiem Da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang da'5 yiemc gorngv nor, beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh, mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei jauv maaih qaqv. Weic naaiv maaih deix mienh buatc Ziouv nyei waac maiv maaih jaax-zinh, oix kaux dongh ninh mbuo ganh nyei cong-mengh, kaux dongh ninh mbuo orv sin nyienh zingh haih mangc duqv buatc nyei jauv, ninh mbuo ziouc mingh aqv, ninh mbuo ziouc zoux aqv. Mv baac yiem lingh wuonh nyei jauv, mbuo orv sin nyienh zingh mbuo maiv haih mangc duqv buatc. Weic naaiv mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei waac zoux dang ziux mbuo nyei jauv yangh, yaac dorh mbuo. Naaiv njaaux taux yie ganh, dongh yie gan jienv Ziouv mingh nyei ziangh hoc, yie oix zuqc zorqv Ziouv nyei waac daaih zoux dang ziux yie nyei jauv yangh. Weic zuqc Ging-Sou se Ziouv Tin-Hungh nyei waac, se zien leiz. Baamh gen haih goiv yienc, haih jiex mingh, mv baac Ziouv nyei waac yietc dimv yietc waeqc maiv goiv yienc. Weic naaiv Ziouv nyei waac za'gengh bun yie kaux duqv wuonv. Hnamv jienv Ziouv nyei waac yaac fih hnangv nyei hnangv naaic nor njaaux taux meih, dongh muangx dienx taaih nyei mienh. Meih yaac oix zuqc longc Ziouv nyei waac daaih zoux dang ziux meih yangh nyei jauv, dongh meih gan jienv Ziouv mingh nyei ziangh hoc. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen za'gengh maaih camv nyungc jauv daaih haih yuoqc caux nduov mbuo. Se gorngv mbuo maiv maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv dorh mbuo, ziux mbuo yangh nyei jauv, mbuo hnangv haaix nor haih gorngv mbuo gan jienv Ziouv mingh? Za'gengh aqc nyei. Se gorngv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo maiv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc se hnangv haaix nor, Liuz mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo yaac maiv hiuv duqv mbuo mingh haaix nor. Mbuo nyei ziangh maengc za'gengh benx hnangv guqc hanh nyei mienh, hnangv maiv maaih dorngx kaux nyei mienh. Weic naaiv mbuo oix zuqc liepc dingc hnyouv gan Ziouv, oix zuqc liepc dingc hnyouv kaux Ziouv, liepc dingc hnyouv doqc Ziouv nyei waac, liepc dingc hnyouv zoux ei Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac dorh mbuo, zorqv Ziouv nyei waac daaih zoux dang ziux mbuo nyei zaux-mbiec, yaac zoux mbuo jauv zaangc nyei njang. Weic naaiv, mbuo oix zuqc hnangv Ndaawitv Hungh gorngv nor, Yie houv jienv yaac liepc ngaengc waac, yaac laengz ei jienv Ziouv nyei leiz-latc zoux, weic zuqc Ziouv nyei leiz-latc se baengh fim. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo hiuv yaac sienx dingc gorngv kungx maaih Ziouv nyei waac cingx haih dorh mbuo zoux duqv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, yaac kungx maaih Ziouv nyei waac cingx daaih haih ziux, haih dorh mbuo mingh duqv taux tin-dorngh guoqv. Weic naaiv yiem ih hnoi mbuo hoqc nyei hoz-dauh gorngv taux liepc dingc hnyouv gan Ziouv taux daauh taux mueiz. Naaiv se ziangh hoc ndaauv nyei. Weic naaiv mbuo aengx gauh jaa oix zuqc maaih Ziouv nyei waac dorh mbuo, ziux mbuo, bun mbuo mingh duqv zuqc jauv, mingh nyei ziangh hoc yaac maiv ndiv zuqc ndorpc, taux setv mueiz mbuo haih mingh duqv taux dorngx. Naaiv se ih hnoi mbuo juangc jienv fei-fangv jiex daaih nyei hoz-dauh, gorngv taux liepc dingc hnyouv gan Ziouv taux daauh taux mueiz. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc liepc dingc hnyouv gan Ziouv taux daauh taux mueiz? Se weic yie hiuv taux Ziouv Tin-Hungh yaac sienx kaux ninh, maiv zeiz sienx dangh baav hnangv, mv baac oix sienx taux duqv njoux. Yaac weic yiem naaiv baamh gen, dongh yiem yangh nyei ziangh hoc maaih camv nyungc sic oix cuotv daaih, haih laanh zuqc yie, haih nyauv zuqc yie, nqaeqv jienv yie mingh nyei jauv, dongh mingh tin-dorngh guoqv wuov. Weic naaiv yiem yie nyei seix zaangc, yie cingx daaih oix zuqc liepc dingc hnyouv sienx Ziouv taux daauh taux mueiz. Yiem da'nyeic ginc mbuo juangc jienv fei-fangv jiex daaih, se za'eix bun mbuo haih liepc dingc hnyouv sienx Ziouv taux daauh taux mueiz. Da'yietv nyungc za'eix se mbuo oix zuqc jangx jienv maiv la'kuqv Ziouv nyei leiz-latc, zanc-zanc doqc yaac fei-fangv Ziouv nyei leiz. Maaih Ziouv nyei waac, maaih Ziouv nyei leiz daaih baav jienv mbuo, hangh jienv mbuo, bun mbuo haih mingh duqv zaqc, mingh duqv zuqc jauv. Da'nyeic nyungc za'eix se mbuo oix zuqc zorqv Ziouv nyei waac daaih zoux dang ziux mbuo nyei jauv yangh. Liepc dingc hnyouv muangx Ziouv nyei waac yaac gan Ziouv nyei waac hnangv, weic zuqc yiem naaiv baamh gen maaih camv nyungc jaav nyei sic cuotv daaih, haih yuoqc zuqc mbuo, haih nduov zuqc mbuo. Mv baac mbuo liepc dingc hnyouv zorqv Ziouv nyei waac daaih zoux mbuo nyei dang, ziux mbuo nyei jauv mingh tin-dorngh. Naaiv se da'nyeic nyungc za'eix bun mbuo haih liepc dingc hnyouv gan Ziouv taux daauh taux mueiz. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuoqc naaiv. Hnamv jienv da'nyeic nzunc mbuo aengx duqv buangh jiex yiem naaiv dienx taaih. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix njien-youh bun meih mbuo yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh.